Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken aso murubbi ól, bála aso né? Uottú feter feter gorédde, dhaktor ói mongiya, kutta ói mongiya, bandor bonor foidaici, bandor bonor moigga. Elemone maze boiyóre de asé, Ruáinggare Ruáingga hótom gorá bele de, híin eriya. E program ibá de asé, DVB midiyar maze, añárar mastor Anuar sáb, seya ó Kiyoming sáb, mamu yunor bab loiyóre, endilla table show goijjíl de eriya, debate program goijjíl de, e hotá inor mutallek. Moigga feter feter gorédde. Te yíanor maze de asé, yían to ekkán arekkán video clip diyón de, mui 1 minit 12 sekend. Yían ó de asé, ó de yían loi yían ekkán. Toi mastor Anuar sábe eçé ze hotá hoódde, 1 minit 12 sekend yíanor maze añárar mastor Anuar sáb, ó Kiyoming sábe hoódde, 1980 duiyor kanun mozin tuáñra zodi 100 motto inquiry gorí zo, añára yíanor maze lekán de, añára yíanot razi así. Lekin kanun mozin goró. 82-or kanun mozin goró. 82-or kanun 6 nombor page or maze zendilla asé, mani, ami yó tamma fonni. Endilla goró. E decóitta maincé ami yó tamma fonni faiyé de. Buijjó né? E decóitta maincé, in zin e decóitta ítara ami yó tamma fonni faiyé de. Baade, ar zin e decóitta no buli hoó tuáñra. E decóitta no óile ítarare FRC card don accíl. FRC card, zará e decóitta no, ítarare de asé, ami yó tamma fonni card yían don, ítaralla no, in kanun hélaf. Buijjó né? Tóile ei hísabe, e decóitta no óite buli Rohingya, tóile ki gorá foittó ítarare? FRC card diya foittó. Lekin FRC card no di, ítarar to ami yó tamma fonni card asé. Tóile ami yó tamma fonni card hoó de, tuáñra yían e decóitta nai, yían de card no, en goró hoó de, hoó de né. Hoó de héçe, hoó de 5 nombor ola asé. 5 nombor ola asé. Hoó de 6 nombor hodún ola asé. Nombor sóuwa. Añárar gine maze sóuwa, ami yó tamma fonni, añárar gine maze sóuwa. Sina nombor hodún añárar Rohingya zobanot. Sóuwa. To sóuwa asé endilla manúic. Ítarare yó tuáñra hoó de, yían e decóitta no buli hoiyóre, Bangladecóttu aiccé buli hoiyóre, tuáñra de asé ítarare de, mani, tuáñrattu nenganda card lowa foribó, giya NVC card lowa foribó, folana dosana hoó de, tuáñra in hoó de gair, añár zana mozin tuáñra kanun, hono uore kanun mozin goródde no. In tuáñra sai siti zulum goródde. Ar endilla zulum zodi tuáñra goijjó de inor zoriya, Arkanor zin fásalat ókkol óiye, in tuáñra inor zoriya óiye de. Arkanor maze tuáñra in tong gorónor zoriya, Arkanor maze fásalat in óiye de. En hoiyóre direct hoi diye. Buijjó né? Aró cúndor gorí hoiyé añí, gato cúk hísabe onorare dur hoi no fari. Zará Burmese buzó fúno, mastor Anuar sábe ken cúndor gorí hotá hoiyé. Lekin ei mongiya kutta dhaktor ite, goru dhaktor ite, bandor bonor moigga, ine Rohingyare hótom goijjé de bazi ókkol, buijjó né? Honikka Rohingyar hók hári lowa faiyé de no, ine gora faiyé de. Rohingyare genocide Bormat diyóre ine gora faiyé de. Ei moigga ine gora faiyé de. Ite aijja foijjonto military maze boiya. Buijjó né? Tola hoidde 1000 motto tuáñra kucíc goilleyó, ei moigga in parliament miyan loi hoóde boi de, zeto din boi roi, boi asé. Rohingyare honodin Rohingya no manibo bazi ókkol. Mainte no dibo. Mogore no dibo. Bormare mainte no dibo. Tara hoidde, in zar handar hata foribo, zar kucíc tattú gora foribo, 1000 motto mai biya hana di faribo bazi ókkol. Yián kamiyab no óibo, Rohingyar kamiyab yián no óibo. Toba borbad ói fariba de. Honodin hók no faiba. Hók faite Allah de Allah nobi hoide torikore aiyóre juddojohod gora foribo, zendilla Hafez Ataullah sáb. Decor bútore hók Arkanor maze asé de, hókor jomat ítara dille boni fara no sógi bazi ókkol. Insa gorí fariba, sai sarai fariba, lekin yián sára honodin ham no óibo. Honikka hók no dibo. Kula tama gora tu sai sai sokore asó, sokor maze asé, kedur bandaibo. Tar bade yó kula tama giyé Arkanor uza uddo gorí no faribo. Kiyólla, sinai há félaiye. Bangladecor uza há félaiye sinai. Dekó de no ni? Héçe Amerikar baddada uddo gorí no faribo. Hono Michael Hart goli ar kissú gorí no faribo. Buijjó né? Bangla Rohingyar masala no. Tarar masala uddo hal goitte tarar to muckil, muckil ói giyé. Hotá buijjó né? Dekó de no ni duniyar halot. Héçe hono Michael Hart Bormat zaiyóre há gorí no faribo, buijjó né? Tóile ere sinai je zeto maze asé, sinai je há félaiye. Ek nombor ducmon óiye de ibá India. India Mog óile uggúa. Indiar moksod ar dhoilla añí uore gile ói. Buijjó né? Arkan Bormar yián loi de Bangladecottu hoddúr loi Mogor dec banai diyére India yián maze hókumot goron. Musolmanor halot tulte no don. Indiar halot so. Indiar maze 25% Musolman, inore holla tulte no don de so. Fottí din haçe de, fottí din mare de. Fottí din mosjid báñge de. Buijjó né? Ki gorí fare? Hotá buijjó né? Tóile ei Rohingyare loiyó taliba zuitta diyé de hone Indiaye. Buijjó né? Tóile ó Rohingya ókkol, ó bazi ókkol, ó ma boin ókkol, gorí fariba, bái bái hoijja fasad gorí fariba, bái bái haçahaçi gorí fariba. Hók lod no faiba. Arkanor zominor maze zaiyóre oinno oinno koumor dóilla azadi zindigi goríba hoó de zinis yián beci óile beci dure, beci dure. Lekin ebbe dháke kucíc goille, kucíc goille ebbe dháke. Allar modot loi bazi ókkol buijjó. Ettefak óibolla kucíc goró goi. Unity óibolla kucíc goró goi. Allar de Allar nobi hoiyé torikar uore aiyóre juddo jihad gorí hók óibolla dil foida gorí gol bazi ókkol. Añára buijjé de ítar zoriya añára giyan no fai de. Endilla hoiyóre ziín báfor hoór. Ó báiyain, tuáñra demak hame ki goille hoi no fari. Tuáñra demak hame ki goille hoi no fari. Endilla taza taza subut ókkol. Rohingyare hók hári lobaiyé de, Rohingyare Rohingya hoiyóre no manibolla buli tará giya goijjé de, Rohingyare genocide goráiye de, Rohingyare gór sára dor sára goijjé de, Rohingyare dec sára goijjé de, iín hone goráiye de hoi faro né? Moge. E cókol yián sino né? Yián sino né? Boro hotá buzó de óile, ítar hotá ki fúno? Íte moigga. Bandorbonor foidaici Doctor Ei Moingga hoó de kutta moingga íte. Buijjó né? Ítar dóilla aró hozon asé, Ei Céngga hoó de zon asé. Tóile Mog iín. E Moge Rohingyare aijja durot foijjonto foóñsaiye de, ó Rohingya ókkol. Buijjó né? Hono dino Rohingyare Rohingya hoi tará no manibo. E moigga íte aijjó foijjonto Min Aung Hlaing or fúañti parliament ot boiçá. Yá aró uore giyé íte power ot giyé. Buijjó né? Military hókumote Mogore duñraiyóre Arkanore saf goillé yó Rohingyare Rohingya no manibo. Mog bagi uthó me nange Mogor dec banailé yó Rohingyare Rohingya hoi no manibo. Ó Rohingya ókkol. Iín hosúri Rohingya no bazi ókkol. Iín añáráre zat forok dormo forok goríyore e Mog iíne gorá faiyé de. Mog iíne gorá faiyé de, buijjó né? Boiçók iyór maze añárar mastor de asé, ó Chomin sáb asé. Doctor Anwar sáb, ibar fúañti asé, mastor Anwar sáb, ibar eçé, boiçók ibar asé. Ibar DVB video r, giyar, debate program or maze, iín goijjé, hoiyé de hotá, buijjó né? Zará Bormar hotá buzó, ítar hotá gín cúruttu théng gorí fúno. Théng loi sisire matá uthó, ítar hotá fúnile, añár fúnte mone hoó de. Hotá buijjó né, ó Rohingya ókkol? Bái bái hoijja no óito, bazi ókkol. Bái báire maramari no óito né. Asól ducmon ziín hín loi mukabela goró. Mukabela gorá sára tuáñrar hók honikka no dibo. Añára yá kúci óiye de né, Mog bagire mare de military hókumote. Military hókumote Mog bagire mare Arkanore saf goillé de. Rohingyare Rohingya hoi bazi ókkol no manibo de, no manibo de. No manibo de hoitte. Buijjó né, no manibo de. Honikka no manibo, Moge no manibo, Bormaye no manibo. Rohingyar hók Rohingyattú kucíc goríyore, hún dháli zoddur foijjonto tuáñra Allar moton loi zaiba, yián añáralla Rohingyalla, yián óibo de. Buijjó né, íte dibo, íte dibo, íte manibo, íte no manibo, din duniyar zu saite fariba, kúla to magar du saite fariba. Saite saite sógor mane zuti homi zaibo goi. Tar bade Rohingya holo, Rohingya tará loi di no faribo. Kiyólla, military hókumotor fúañti China asé. China ye Bangladecót dóha félaiye deikkó onora. China ye Bangladecót dóha félaiye ehón. Hotá buijjó né? Bangladecót noiya hókumote kessú goríbolla acá accíl. Lekin China goille China ye hái félaiye. Buijjó né? Te India de agolóti sáñt asé. India ye sáñt diyé Rohingyare genocide goráiye de. Dhaka Arkanor adde Bangladecót hoddúr loiyóre Mogor dec banaiyóre India ye de asé hókumot goron Indiar. Mani eçe musolmanor kessú hollal dór. Indiar moksod accíl de yián. Te yián de asé, hánki beçi ubo daiyóre ói no faribo. Yá ehón Bangladecór hókumot zan no aiccé, híba Indiar hélaf. Hotá buzón niya? Tóile emotto India ye, ei Borma hókumot loi miyaiyóre, Min Aung Hlaing giyé de no eçe, deikkó de no ni? Miyaiyóre, ítare, ó de musolmanor hollal dór no dibo. Hotá buijjó né, Arkanor maze. Ítarar main moksod de yián. Tóile ehón Bangladecór hókumot zibá añára acá goijjílam, híbareyó China ye hái félaiye. Zeçe China asé, China de India loiyóre Min Aung Hlaing loi asé beci taallukat ehón, noiya gorí taallukat beci ehón na. Tóile Mog bagire duñrailé yó añára Rohingyare hók no dibo, bazi ókkol Rohingya hoiyóre, buijjó né? Ebbe suni dilot félai dó goi. Dilot félai dó goi. Bekkúne mili zuli Rohingya koum, zeddur tuáñra Allar moton loiyóre hók loi faro. Yián Rohingyalla bála óibo de bazi ókkol, buijjó né? E somot to maramari di fariba. Lekin maramari zalli diya forer, ita loi dó goi. Rohingyalla, Rohingyalla no bazi ókkol. Golti ar no goijjó, golti beci gorí félaiyo. Golti ar no goijjó né, meherbani gorí. Allah, Allar Rosulor bafi, musolman ói dóile, hókor uore aiyó goi. Noóile, tuáñrar aiyér de nosol nosol, e rasta rasta duniyar dase, dor bodor endilla táki zaibo, bazi ókkol, buijjó né? Ar hono tuáñrar fikire, zikire ham no dibo. Illa ekkán rasta. Abu Ammar asé de, decór bútore asé de no ni, party. Yián to ekkán Borma zubanor ekkán video clip. 5 minit 59 sekend, tokriban 6 minit foijjonto asé. Ete to hotá beci hoiyé. Añí baiththá goríyore Rohingyattu ekkán gairot fán goríyore duiyór hotá buzái diyé na. Ar zará bami zuzo age no fúno de óile cúndor gorí dilor hane fúniyo bazi ókkol. Dil ar de demagor hane fúniyo. ekkán gairot zurai fara no zaiyo, fúni baade. Eçé hoódde Bangali ókkole bóle Rengun elakar maze eriya, hon eriya to yián hon zaga to no hoó, Dópung hoó de ekkán cóoror nam. Yiánor maze Bangali ókkole bóle, mani, tiyamu in Bangali ókkol hoór, gair kanuni Bangali ókkol, Mount Abu zire mottu zaiyóre de azi tará eçé iskul kúliyóre fonná forar. Iskul kúli tará eçé fonná forar. Ar bara hoór Rohingya ókkol buzó fán. Rengun elakar maze Dópung hoó de ekkán cóor, yiánor maze Mount Abu Busidongottu zaiyóre bóle Bangali ókkole iskul kúliyóre tase tará eçé fonná forar. Tokriban 20-50 zon foijjonto asé malla. Toi hé elakar maincé de, hé elakar thoure dóriyóre de azi tarare e kemarar muúntu ainné diya. Toi thoure fusár goijjé ar hín dóijje de, ze media giyé, mediar torfóttu fusár goijjé thoure de. Toi tuáñra dóijje de inor mutaallik itarar hondilla goriba de ekkán hoó na, hén hoó de. Toi ze hoibo na de hoó de, itara hoó de hás gorí Mount Abu ttu aiccé de hoó de Bangali ókkol. Honikattu hoó de, ese yom kapiya hoó de, NVC card hín asé, ar kissú to de asé, honókkan kissú atta batta nai. Toi hoó de añárar moksod óiye de, thouror moksod óiye de bóle, hoó de fosad no gorón. Foijja óibo bóli hoó de no fán, hoó de añára hoó de yiánor maze góliyóre, mamlare hoó de giya gorí didde. Bengali ókkol hás gorí Mount Abu Busidongor maze itara hoó de Kumillare Bengali ne naki e decor maze táikke de Bengali, ki kanuni ne naki gair kanuni, inore zate cek goríyore añára kanunor hawala gorí dibolla. Itarare lawakar hawala gorí dibo, lawaka mataiye. Mani immigration hawala gorí dibo. Te itara eçé gair kanuni aiyóre Mount Abu Busidongottu iskul kúliyóre de asé itara leháfora gorat. Ki ki hoó de hotábattara zane, ar ki ki hoó de hotábattara de no zane. E decor hotábattara no zane. Toi thouror hotá óilde, hoó de itara Mount Abu Busidongor de tolla, Mount Abu Busidongor maze hoó de tal gorí, sur gorí goille de Bangali ókkol asé. Itara hoó de añárar decor maze góliyóre hoó de zaga bor zaga hoó de, góliyóre hoó de Borma hoó de cíki cíkiyóre, eçé hoó de ita aiyóre itara decor maze fosad ókkol gorer, hás gorí Mount Abu Busidongottu aiyóre. Bangali ókkol. Hoó de tolla inore dóriyóre, itarare hókumotor kanun hawala gorí dim, lawakare mataiye, itara aiyóre hoó de, itara cek gorí saibo. Kiyóttu kiyóttu hoó de, atin onkapiya hoó de, ailongor card hoó de, Indiar NVC card asé, ar kiyóttu kiyóttu kissú nai. Itarare kanunor mozin, zodi decor de asé kanunor de, itara gair kanuni goille hísabe, decor kanunor de cúbok goijjé de tolla, itarare hoó de zorimana gora zaibo, kanun hawala gori diya zaibo, kanuni saza diya zaibo, in Mount Abu Busidongor Bangali ókkol. Mount Abu Busidongor Kumillare Bangali ókkol amar. Toi Rohingya ókkol ebar buzó goi. Aijja foijjonto Bangali bade itara hotá no hoór. Ar eçé giyé de híno NVC card dóijja kissú manúic dehár ba, NVC card dehár. Buijjó né? Ar zine decor bútore táikiyóre NVC card loiye, Rengun elaka toçe toçe zaibolla itara azadi firi sáte zai faribo, enta aijja malla. Inor fisé de asé hondilla kanun de, yián tará nize no zane. Añára inor mutallek bout beci hoilam, mori zogói, bade yián beci no dóijjon hoilam de asé. Buijjó né? Eriyar bútore decót asé de maincé, Rohingya ókkole hotá in no fune, Bangali card loi loiyóre itara giyattu Arkanottú de asé, oinno oinno elaka maze zaiyóre itara cánti gorí tái faribo, enta aijje. Buijjó né? Meçi bútottu tuli aníbo, ar NVC card hodiyan hone lode hattú lowa foré de, NVC card loile hondilla de, hín gair kanuni de, yián age no zanile ehón zana goi, buijjó né? Rohingya ókkol, tuáñrar matár maze gíla fulu fúçibar, en hodé no Rohingya zubanot, gíla fulu fúçibar ottór maze tuáñra de asé, mani guor ful fúçaiyo, guor ful fúçaiyo, buijjó né? Guorottú fúçe duwa, ful ful fúçe de nila fúçe fúçaiyo, tuáñrar musibot, tuáñra kini loiyo de. NVC card dóri dóri, buijjó né? Mori zaite goi to betor óito. Tuáñrar zoriya fura Rohingya koumore Bengali, Bengali aijjó foijjonto hoóde asé. Tor hoóde ma basa party ókkol, ín óilde ek nombor cóitan ókkol. Ek nombor Islamor ducmon, Rohingyar ducmon, buijjó né? Beci bák ókkol zuta diye dud de ín, tor. Ma basa party bane hókumot loi diyaiyóre. E tor ín, zeçe party zara dakil de. Buijjó né? Mount Abu Busidong hoile, halas, ín Kumillare Bengali zarattú. Buijjó né? Te ín Rohingya ókkol buzó goi, ó Rohingya ókkol buzó goi, buzó goi. Aijjó zodi no buzódde óile, aijjó buzíyore zodi ettefak de unity óiyore nizor hók ola buli no loródde óile, théngor zuta boniyore kiyamot aiyé fán Mog Bormar tole táka foribo, buijjó né? Naki no buzó, abar hoitam né? Nizor hók olla aijjó foijjonto zodi juddojohod no goródde óile, ei Mog Bormar inor théngor zuta boniyore kiyamot aiyé fán Rohingya no somotto táka foribo. Oinno honó decót cóm no óiba. Oinno honó decót cóm no óiba. Tuáñra añárar háñsa gune, hotá buijjó né? Allah hefazot gorouk.